Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿ еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Агәыбылреи аԥхарреи зцыз аиԥылара. Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рхәыҷқәа рыԥсы ахьыршьо алагер ахьышьҭрахь даҭааит атәыла ахада Бадра Гәынба. Даҽа хырхарҭак, мшынла аныҟәара. Нанҳәа мза 6 рзы акыр шықәсқәа рнаҩс комета Аҟәа амшын баӷәаза иаадгылеит. Аполитикатә хҭысқәа рыхҳәаа аполитолог иҟынтәи. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи даҽаџьара ииашәымган. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба алагер ахьышьҭрахь ԥсшьара ҳәа иааз Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаа рхәыҷқәа дырԥылеит. Ахада ахәыҷқәеи урҭ рнапхгаҩцәеи рызҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵеит. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсни адиаспореи реимадара арӷәӷәара иамоу аҵаки рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь агәыбылра дыркреи ишацхраауа. Агәыбылреи аԥхарреи зцыз аиԥылара аҟынтәи анҵамҭа шәыдаагалоит. Алагер ахьышьҭрахь есышықәса еиҿнакаауеит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак адиаспора иазку аидеологиатә программа инақәыршәаны. Сынтәа ари апрограмма шьақәгылоуп х-гәыԥк рыла. Уажәы актәи агәыԥ аҟны иҟоуп Ҭырқәтәылантәи иааз 80-ҩык ахәыҷқәа. Анаҩстәи агәыԥ иалахәхоит Аҩадатәи Кавказынтә ҳаиашьаратә республикақәа рҟынтәи 70-ҩык ахәыҷқәа. Ахԥатәи агәыԥ иара убас ишьақәгылоит Ҭырқәтәылантәи иаараны иҟоу ҳдиаспора ахәыҷқәа. Иахьа ара шәыҟазаара ҳа ҳзы акыр аҵанакуеит, акыр иаԥсоуп. Иахьа аҿар абиԥара ҿыц игылоу здац зхазмыршҭо, Аԥсныҟа ихьаҳәу, гәыблыра изку аҷкәынцәа, аӡӷабцәа бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иара еиҿызкааз афедерациа ахаҭарнакцәа, иара ҳара ҳхеилак ахаҭарнакцәа ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Алагер апрограмма мҩаԥыслоит 10 мыш. Ари аамҭа иалагӡан ахәыҷқәа идырбараны иҟоуп мраҭашәаратәи еиԥш мрагыларатәи Аԥсны аҭоурыхтә ҭыԥ ҷыдақәа. Ҭырқәтәылантәи иааз ҳџьынџьуаа рхәыҷқәа атәыла ахада Бадра Гәынба ирзеиҭеиҳәеит иахьатәи реиԥылара машәыршақә ишыҟамлаз. Зегьы ҳариааиуеит, ҳара ҳҽеибаркны, ҳаӡәыкны, еиуеиԥшым ауадаҩрақәа аныҟоу ҳанеихаҵгыло. Убас иҟалеит иара 30 шықәса раԥхьа имҩаԥысыз аибашьраангьы. Ҳажәлар иқәынхо ара рымацара акәымкәа, ҳашьцәа Нхыҵ Кавказ иҟаз роума, Ҭырқәтәыла иҟаз ҳашьцәа роума, зегьы аӡәыкны ҳажәлари ҳаԥсадгьыли ахьчара еицахаҵгылт. Ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсни адиаспореи реимадара арӷәӷәара иамоу аҵакы. Иара убас иҳәеит ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа абиԥара ҿыцқәа рмилаҭ хаҿра аиқәырхара, рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь агәыбылра дыркра ишацхраауа. Аԥсны иқәынхоз аԥсуа жәлар хырҵәаны амҳаџьырра ианагоз аамҭақәа рзы ҳажәлар зҭагылаз агәаҟреи ирхыргаз ауадаҩрақәеи ртәы дазааҭгыло Бадра Гәынба иҳәеит иабдуи уи иаб иҭаацәеи ирхыргаз аамҭа цәгьатәы. Уардын илақәыртәаны ҩыџьа ихәыҷқәа, иԥшәмаԥҳәыс иманы амшын аҟәараҿы днеит, аӷбақәа ауаа иахьрықәтәоз. Шәаасызԥшы абра, иҳәеит. Сгьежьны нас, уа иан даагатәын, иҵегь иҭаацәа иаанхаз аагатәын ҳәа, уи иааигәаӡам, уардынла Ҷандарантәи аԥшаҳәаҟынӡа алеира, дгьежьны данааи, ибон аӷба иҭаацәа ақәтәаны амшын изхылахьаз. Убас сара истәышьҭроу, дацла исзааигәоу, сара ҳабду иаб ихылҵқәаз ахәыҷқәа Ҭырқәтәылаҟа игеит. Ушьҭа шәазхәыц, ари жәлацыԥхьаӡа, ҭаацәацыԥхьаӡа иҟан, ҳахьынӡеизааигәоу. Ари баша иахьа ус аԥсҭазаара иаҭахуп, аполитика иаҭахуп ҳәа акәӡам. Шәара шәда иалоу ашьеи ҳара ҳшьеи акоуп. Ҳарҭ еиҩаҳго акгьы ыҟаӡам. Убри азыҳәан сгәы иаанагоит, иаҳа шәызҳацыԥхьаӡагьы Аԥсныҟа ахьаԥшра шәоуп ҳәа. Адунеи иқәынхо еиуеиԥшым амилаҭқәа рдиаспорақәа ахьыҟазаалакгьы еидгылоит, дасу рыԥсадгьыл ахь ирымоу абзиабара рхы иархәаны ирылшо ҟарҵоит, рмилаҭ ирыцхраауеит. Иахьа сара избоит Ҭырқәтәыла иҟоу ҳара ҳдиаспора ахаҵгылара иҟанаҵо, џьара-џьара Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра аполитикагьы иара адиаспора ирыбзоураны аҽахаԥсахуа ҳбоит. Аиԥылара иацҵо иааз ҳџьынџьуаа рхәыҷқәа атәыла ахада ргәы иҵхо азҵаарақәа ирҭон, урҭ рҭак атәыла ахада инарҵауланы дазааҭгылон. Ҳара егьырҭ ажәларқәа ҳрыламҩашьо ҳҟазҵо, ҳара ҳхатәдырра аԥхьаӡа иргыланы ишьҭызхуа ҳбызшәоуп, ҳбызшәадырра, ҳбызшәа аҭагылазаашьа имариаӡам. Абызшәа аҭагылазаашьа ажәлар маҷқәа рҿы ижәдыруеит, иахьа ус иԥхьаӡоуп, ииаӡаауа, иӡоу абызшәақәа ҳәа абас азҵаара ықәгылоуп. Убри ҳацәцароуп, ҳбызшәа еиқәҳархароуп. Ҳбызшәа инеиқәҳархоуп ҳара ҳдоуҳагьы, ҳкультурагьы ԥеиԥш лаша анроуа. Убри аганахьала сара сгәы иаанагоит, арҭ азҵаарақәа шәаргьы шәгәы иҵхозароуп ҳәа. Аиԥылараҿы ирылацәажәан иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо асоциалтә ҳақәа рыҟны абызшәа аиқәырхаразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа ртәы, уи аиҿкаара иарманшәалоит аҳәаанырцә иҟоу ҳашьцәеи ҳареи ҳаибабара, ҳбызшәа аԥхьаҟатәи аԥеиԥш аиӷьтәра ҳәа азгәеиҭеит Бадра Гәынба. Иара убасгьы аиԥылараҿы иазааҭгылеит адунеи иалаԥсоу аԥсуа милаҭ рҭоурыхтә ԥсадгьыл разхьарԥшразы еиҿкаатәу апроектқәа, иӡбатәу азҵаарақәа ртәы. Араҟа иазааҭгылеит атәылауаҩ ишәҟәы аиуразы ихымԥадатәиу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаашьа. Аԥсны иқәынхо аҿареи мшыннырцәынтә иааз ҳашьцәеи реибабара агәыбылра ацҵаразы еиҿкаатәуп ҭыԥк аҟны реицыҟазаара алзыршо аҭыԥқәа. Дара еибабароуп, еицынхароуп, рыгәҭыхақәа еибырҳәароуп. Абри аус шьаҭас иҟаҵаны ас еиԥш иҟоу алагер аиҿкаара азԥхьагәеиҭеит атәыла ахада. Сгәы иаанагоит, дара еибарбатәуп, аԥсабараҿы еиццароуп, еицәажәароуп, нас рыжәлантәқәа ыҟоуп, дара еицызароуп, абас иаҳа алҵшәа бзиа иоуеит ҳәа, иаҳа агәыбылра иаркып ҳәа сгәы иаанагоит. Рашьцәа реиԥш ирыхәаԥшуа, мамзаргьы уа рбызшәа, рҵасқәа зхашҭыз шьоукы ракәушәа ишԥарыхәаԥшуа? Ҳара ҳажәлар абра иқәынхо, ара иаанханы иҟоу, ианакәзаалак ихьаԥшуеит, ҳрызхәыцуеит ҳашьцәа амшын нхыҵ иҟоу. Ҳаԥхыӡқәа шәара шәалоуп, ҳхәыцра шәара шәалоуп, ҳгәыӷрақәа шәара шәалоуп, абас еиԥш ауп ҳажәлар зызхәыцуа. Ари баша, аиаша шәасҳәап, жәаны иҟаӡам. Ҳарҭ ибзиаӡаны ари еилаҳкаауеит, избан акәзар, еиуеиԥшым ауадаҩрақәа ҳажәлар абра иҟоугьы ирхыргахьеит. Аҟазаараи аҟамзаараи аамҭа ҳанҭагылаз, ҳашьцәа раара, аӡәы иаара, ҳара ҳзы уи акыр иаԥсан. Аеҵәа кыдҳԥаауан, ҳабацәа аеҵәа кыдырԥаауан, ҳашьцәа Ҭырқәтәылантәи аӡә данырбалакгьы. Ҳара ҳзы гәахәара дуун, иахьагьы убас иҟоуп. Ҳарҭ еилаҳкаауеит, ас еиԥш ахаҵгылара анҳауа, адунеи аҿы ҳхала адәы ҳзықәымхаз. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак аиҳабы Баграт Боџьгәа иахь адҵа ҟаиҵеит, зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь сасра ҳәа иааз аҿар рхала иаанымхарц, ҳҿари дареи реибабара хылаԥшра арҭарц азы. Ара иқәынхо ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа иаҳдыруақәагьы ҳрызрацәажәаӡом. Уажә ҳара ҳашьҭахь иаараны иҟоу агәыԥ, убарҭ анаалеигь хәылԥазыказ абра еизаны, абра Аԥсны иқәынхо аҿаргьы даргьы абра еилартәаны еицәажәаратәы ишәзыҟаҵома? Шәара иҟашәҵаз азҵаара, уаанӡагьы сызнеихьан, аха ахеилак, Аԥсныҟа аргьежьра иазку ахеилак, анапхгара, аколлектив абри иазхәыцп ҳәа. Ас знык акәым, дара еиуеиԥшым аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ҳҿар рыԥсы хыршьо, убрагьы шәцароуп, уа шәеилатәароуп, уа шәцәажәароуп. Хәыҷык агәыбылра шәыбжьашәҵар, абызшәагьы иаҳа интерес ишәнаркот, иара аибабаразгьы имариахот. Ҳара ара иҟоу аҿар ҳазегьы ашәаҳәареи акәашареи ҳдыруеит, аха ҳбызшәа ҳаздырӡом. Убри азыҳәан сара агәра ганы сыҟоуп, уа ҳхы ықәынхо амилаҭқәа хыԥхьаӡара рацәоуп, насгьы ҳазлацәажәо бызшәак ауп, убри азыҳәаны ҳбызшәа зынӡа иаҳхамышҭзаргьы, хәыҷык аҽаԥсахзаргьы ҟалоит. Абри ҳара еиқәҳархара азыҳәаны, иаҳа ибзианы аус ҳаура азыҳәаны иҟаҳҵар иахәҭоу ҳәа шәгәы иаанаго убри ҳашәҳәа. Ҳбызшәа аиқәырхаразы, иара ишазгәасҭаз еиԥш, ҳашьцәа амшынхыҵ иҟоу шәара шәҟны амацара акәымкәа, ҳара ҳҿгьы апроблема дуқәа аҵоуп. Ари ус инырмарианы азҵаара аӡбара ҳазнеиуеит ҳәа шәасҳәар, сара схәгьы зжьеит, шәаргьы шәызжьеит ҳәа сгәы иаанагоит. Амцҳәара сҭахӡам, ара иаҭаху хәыҷык иара ишызгәасҭаз аԥхьаӡа иргыланы, уажәтәи аамҭа иашьашәало атехнологиақәа ахархәара аҟны ҳбызшәа иурц азы, аҩбатәи иагьа атехнологиа ухы иурхәар, иара анаука шьаҭаҵас иҟаҵатәуп, ахԥатәи ахеилак аусура рӷәӷәатәуп, иахьа ижәдыруеит, егьа аҳәынҭқарра аекономика аганахьала ихьысҳазаргьы Аԥсны, уи иҟалоит аамҭа, економика аганахьалагьы иагьа ҳаныӷәӷәахаша, аха иахьа даара ацклаԥшра аҭатәуп абызшәа азҵаарақәа арӷәӷәаразы. Ижәдыруеит, еиуеиԥшым апрограммақәа иҭагӡаны Аԥснынтәи уахь иҳашьҭоит абызшәа здыруа арҵаҩцәа, абызшәадырҩцәа, аха уи апрограмма иҵегь инарҭбаатәуп. Иахьа Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра иаԥнаҵаз алшара инамаданы, сара ихынӡаздыруа, Ҭырқәтәыла абызшәа доусы ибызшәа иҵаратәы алшара имоуп. Убри алшара ҳхы иаҳархәароуп. Аԥхара зҵаз аиԥылара хыркәшо Ҭырқәтәылантә иааз ҳџьынџьуаа атәыла ахада агәалашәагатә ҳамҭа ирҭеит, рфото ицҭырхит. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны атранспорттә логистика акыр аҽаԥсахит. Урыстәылатәи Афедерациа иҟанаҵо адгылара иабзоураны, аҳаиртә баӷәаза аусура алагара, афымца дәыӷба Диоскуриа абжьалара, ҳреспублика ауааԥсыреи асасцәеи рзы иманшәалоу даҽа хырхарҭак, мшынла аныҟәара. Нанҳәамза 6 рзы акыр шықәсқәа рнаҩс Комета Аҟәа амшын абаӷәаза иаадгылеит. Амшын Еиқәаҵәа аццакреи аҭынчреи рсимволны иҟаз Комета 30 шықәса рышьҭахь Аҟәатәи амшынтә баӷәазахь ихынҳәит. «Комета», новый мощный корабль из семейства крылатых, с успехом бороздит теперь морские просторы. Акыраамҭа аԥсшьара ашьҭахь аӷба Комета ҩаԥхьа Аҟәатәи амшынтә баӷәазаҿы игылоуп. Анкьеиԥш иахьагьы иццакы-ццакуа, амҵәыжәҩақәа шьҭыхны Амшын Еиқәа агәы еиҩшаны иааит аранӡа. Его скорость намного больше, чем у обычных морских судов. Комета атранспорт мацара акәымкәа, амшынтә традициақәа реиҭарҿиара, Аԥсни Урыстәылеи рықалақьқәа реимадареи ирсимволны иҟалоит. Иара иаԥыларц ауаа рацәаҩны еизеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҭыԥантәи ауааԥсыреи, ҳтәыла аиҳабыреи асасцәеи. Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи, Урыстәылатәи Афедерациа аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны астратегиатә ҩыза Урыстәыла ацхыраарала атранспорттә инфраструктура активла аҿиара иаҿуп. 30 шықәса рышьҭахь раԥхьаӡа акәны Аҟәатәи ҳаиртә баӷәаза аусура иалагеит. Уажәы еиԥмырҟьаӡакәа ауааԥсыра аднакылоит Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза Москвантәи, Нижни Новгородынтәи, Ханты-Мансийскынтәи, нанҳәамзазы Аԥсны итәоит Санкт-Петербургынтәи аҳаирплан. Уи адагьы Имеретинтәи акурорт аҟынтәи Аҟәаҟа мышкы ҩынтә ибжьоуп афымца мҩангагатә дәыӷба Диоскуриа. Уажәшьҭа мшынлагьы Аԥсныҟа аара алыршоуп. Жәаҳәарада, арҭ ахырхарҭақәа атранспорттә логистика аиӷьтәра мацара акәымкәа, атуризми иааизакны ҳтәыла аекономикеи рыҿиара иацхраауеит. Раԥхьаӡа Акомета Шәачантә Аҟәантәи аҭаара иалагеит Совет аамҭан, 1960 шықәса рзы. Аибашьра аамышьҭахь уи амаршрут аанкылан, аха иацы ҳарҭ иҳаман алшара уи амаршрут иҭрагьы арҿыцра. Рызегьы апассажирцәа иааиз даара иаргәаԥхеит, даара иаҳзыманшәалан. Џьоукгьы асовет аамҭан уи акометан иақәтәан иаауаз иҭрагьы иақәдыртәеит. Уи ԥахьатәи иҳамаз амаршрут авозможностьқәагьы ҳгәаланаршәеит рҳәеит. Иара ахҭыс даҽазныкгьы иазгәаҳҭар ҳҭахуп, уи иаҳнарбоит Аԥсны атурист маршрутқәа ҿыцқәа алагаларақәа шыҟало, атуристцәа рзаҳан, ԥсшьараҟа арахь иаауа рзаҳан, даара ирзыманшәалоуп ҳаус ҳгәы, 29 исааҭ рыҩнуҵҟа ирҭагӡаны иумоуп алшара Шәачантә, аӷбала, аԥсабара ԥшӡа убо, убас уааины Аҟәа апричал аҟны унеирц. Жәаҳәарада, уи абиуџьет азыҳәан даара ибзианы ианаԥшуеит. Абиуџьет адагьы Аԥсны амаршрутқәа даара арманшәалоит, аҳаирплан, аҳаирбагәаза аусура ирацәаӡаны ауаа арахь Аԥсныҟа раашьа даара иарманшәалоит. Уигьы ҳгәы иаанагоит, ԥхьаҟа Аԥсны ишахәаша усуп. Абри амза инҭагӡаны амаршрут ҿыц иаараны иҟоуп Санкт-Петербург аҟынтә, ишышәҳәаз еиԥш, иахьатәи аамҭазы аҳан Москвеи, Нижний Новгороди, Ханты-Мансийск рҟынтә аҳаирпланқәа аауеит. Иҵегьы иацаҳҵар ҳҭахуп ԥхьаҟа, уи зегьы аҳәынҭқарратә аимиџь иҵегьы ишьҭнахуеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Зус здаҳуло анаправлениақәа, амаршрутқәа ирацәоуп, урҭ рызегьы еиқәыршәаны ианҳәалак адырра шәаҳҭоит. Иҳаҩсыз амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа. Ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсныҟа дааит Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. Атәыла ахада Бадра Гәынба Сергеи Кириенко диԥылеит. Дара алацәажәеит аҿар рпроектқәа рынагӡареи Комета аныҟәара алагареи уҳәа аҩганктәи аусеицуразы ихадоу ахырхарҭақәа. Убри аҽны Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои Аԥсны акоманда афиналистцәа ирԥылеит. Уаҟа хырхарҭала еиуеиԥшым апроектқәа ӡырган. Урҭ зегьы ирзыӡырҩны ажәалагалақәа ҟаҵан. Аԥсны атранспорттә инфраструктура иалацәажәеит атәыла ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои. Ари аусутә еилацәажәара иалахәын атранспорттә усхк ахаҭарнакцәа. Ари ахырхарҭа аганахьала Аԥсни Урыстәылеи ринфраструктурақәа русура аимадара, иара убас амҩақәа рҭагылазаашьа аиӷьтәра азҵаатәқәа ирзааҭгылеит. Аԥсны амҩақәа ирыгу-ирыбзоу аҟаҵаразы ҳазну ашықәсазы миллиардк аԥара азоужьхоит Урыстәыла абиуџьет аҟынтәи. Зегь раԥхьаӡа нап аркхоит Кәыдрытәи Аҩхаа аинфраструктура. Уи иақәхарџьхоит 205 миллион мааҭ инарыцны. Аусурақәа хыркәшахоит иааиуа ашықәс анҵәамҭазы. Иара убас Бадра Гәынбеи, Беслан Бигәааи, Сергеи Кириенкои ашьха қыҭа Ԥсҳәы иаҭааит. Зегь раԥхьа иргыланы ашәҭқәа шьҭарҵеит Кавказ ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан. Ари амонумент ареставрациа зун аибашьра ду 80 шықәса ахыҵра аламҭалаз. Анаҩс ирыхәаԥшын ақыҭа асоциалтә инфраструктура иаҵанакуа обиектқәа, еицәажәеит аҭыԥантәи анхацәеи дареи. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит, иара ԥхынгәы 13 рзы ари ақыҭа данаҭаа имҩаԥысыз аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа зегьы рыӡбара ишаҿу. Атуристтә тәылақәа зегьы реиԥш Аԥсныгьы иаԥҵоуп акурорттә сезон арҭбааразы аҭагылазаашьа, иҳәеит аԥыза-министр Владимир Делба арҭ амшқәа рзы аинформациатә маҵзура Спутник аҿы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Акыр шықәса ҵуеит атуризм Аԥсны аекономика ахырхарҭа хадақәа ируакуижьҭеи. Ааԥхьарагьы ҟаиҵеит аконкурс «Гостеприимная Абхазия» ахы алархәразы. Ари аицлабра нанҳәа мза 7 азы ихацыркхеит. Уи хықәкыс иамоуп атуризм аусхк аҿы иҵарны иқәгылоу апроблемақәа рыӡбара. Нанҳәа мза 8 ауха Риҵатәи амилаҭтә парк аҟны амшцәгьа иахҟьаны ибгаз адгьыл амҩа анаркит, ихыҵыз аӡырҩаш амашьына агеит. Ашаха мҩа ахьгылаз аҭыԥ ықәнагеит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵала аӡхыҵра ахьыҟаз аҭагылазаашьа зеиԥшроу ибарц аҭыԥ ахь дцеит аԥыза-министр Владимир Делба. Ихацыркуп апроект ҿыц, уи еиҿкаауп ҳтәыла ахада иусбарҭа Аԥсны акоманда афиналистцәа раԥшьгарала. Апроект ԥшь-модульк рыла ишьақәгылоуп. Урҭ рахьтә ҩба мҩаԥгахоит Аԥсны, егьырҭ ҩба Урыстәыла. Уи рхы аладырхәырц рылшоит 18 шықәса зхыҵуа инадыркны 45 шықәса зхыҵуа рҟынӡа. Аӡбара акриминалисттә маругақәа аиуит Аԥсны аиустициа аминистрра иаҵанакуа Урыстәылатәи аӡбарҭатә експертизақәа рыҭҵаарадырратә институт. В рамках достигнутых договорённостей между заместителем министра юстиции Республики Абхазия Лагвилава Русланом Вячеславовичем и первым заместителем министра юстиции Российской Федерации Забарчуком Евгением Леонидовичем, имевших место в ходе двусторонней встречи в апреле прошлого года, а также в целях реализации программы сотрудничества между двумя ведомствами, сегодня в сочинском филиале Краснодарской лаборатории судебных экспертиз были подписаны соответствующие документы о передаче специализированного экспертного оборудования стоимостью порядка 20 миллионов рублей абхазской стороне для нужд Республиканского научно-исследовательского института судебных экспертиз Минюста Абхазии. Ну, хотелось бы отметить, что наличие такового оборудования, безусловно, оптимизирует деятельность наших экспертов и, самое главное, позволит расширить перечень проводимых в настоящее время видов исследований и экспертиз. И, пользуясь случаем, хотел бы выразить слова благодарности нашим российским коллегам, вам лично, Андрей Викторович, за организацию работы по передаче вышеупомянутого мной оборудования в дар Республике Абхазия. Нанҳәамза 8 рзы Қырҭтәыла архәҭақәа еибашьрала Аахыҵ Уаԥстәыла иақәлеижьҭеи 17 шықәса ҵит. Арҭ амшқәа рзы Қырҭтәыла аԥыза-министр иҟаиҵаз аҳәамҭа ишьақәнарӷәӷәоит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рахь амч ахархәара, мап ацәкразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩреи ииашоу аицәажәареи ишазыхиам. Ас еиԥш аҳәамҭа ҵаҵӷәыс иамоу аполитолог ихҳәааҿы. Беслан, бзиала шәаабеит. Бзиала жәбааит. Иахьа ҳазҵаарақәа рҭак ҟашәҵар ҳҭахын, уажә ааигәа, нас, арҭ амшқәа рзыҳәаны, Қырҭтәыла аԥыза-министр, абри аҩыза аҳәамҭа ҟаиҵеит, дара, нас, амч ахархәара мап ацәкразы аиқәшаҳаҭра рнапы шаҵармҩуа ала. Убри азы, нас, шәара шәгәаанагара ҳаҳар ҳҭахын, изыхҟьои абарҭ рҩызцәа, нас, ааԥхьарақәа? Ишықәу жәымбои, абри есышықәса изгәаҳҭарԥхьаӡа, абри 2008 шықәса иҟалаз август азы иназгәаҳҭо, абас еиԥш ацәажәарақәа цәырҵуеит азхаҵара, абри амч рхы иадмырхәаразы Аԥсни дареи реизыҟазаашьаҿы. Ишықәу жәымбои, абри еилкааны ҳалацәажәозароуп иара изакәу, абас еиԥш аиқәшаҳаҭра ҟалар, иаҳҳәап, Аԥсни Қырҭтәылеи иаанаго иоуп иара формаҵас. Аԥсны азхарҵеит ҳәа ауп. Убри азын ауп изырҳәо, абри абас еиԥш ҳара иҳабжьаҳҵаӡом Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни абас еиԥш аиқәшаҳаҭра, амчра ҳхы иҳархәаӡом ҳәа. Абри, Урыстәыла имиԥырго абри 2008 шықәса инаркны, уажәшьҭа адунеи аҿы ҵысра дуӡӡак, хҭыс дуӡӡақәак ҟамлозар, абри Асовет Еидгыла шеихабгылаз еиԥш, убас еиԥш акы ҟамлозар, уажәшьҭахьтәи егьџьараны иҟаӡам. Абри Қырҭтәыла аиҳабыра еилыркаауан. Убри азын ауп изырҳәо, ақәӡбара Урыстәыла аганахьала ишалацәажәо, иақәӡбан, абри ушьҭахьтәи дыргьежьроуп, абри азхаҵара иҟалаз ушьҭахьтәи дыргьежьроуп, абри аҵакыра дгьыл, абри ҳара ҳганахьала имҩаԥырго аполитика иҵегь рыԥсахроуп ҳәа. Ижәымбои, абас еиԥш аиҿагыларақәа ирацәаӡаны иамазаауеит. Абри 2008 шықәса август азы иҟалаз ахҭыс ҳа ҳаналацәажәо, Қырҭтәыла ианалацәажәо, Урыстәыла ианалацәажәо, абри есқьынагьы ицәырҵуан. Абри ҳа Аԥсны аҳәынҭқар аганахьала шәарҭарак ыҟоума абри аганахьала? Шәарҭарак акымзарак ыҟаӡам. Изакәгьы шәасҳәоит, иарагьы шәасҳәоит. Адунеи аҿы зегьы еицырдыруа, идуӡӡоу аҳәынҭқар абас иназхарҵалакгьы, Аԥсны аганахьала шәарҭадара ӡбоуп. Ҳарҭ ҳгәымхарақәа ҟаҳамҵозар Аԥсны. Абри есқьынагьы иазгәаҳҭозароуп, иаҳҳәозароуп, аполитика имҩаԥаҳго Урыстәыла аганахьала, ҳцәажәарақәа, ҳақәгыларақәа изакәызаалакгьы. Убри аҟынтә ҳалацәажәозар, иаҳҳәозар, 2008 шықәса август азы аганахьала, иара ишырҳәоз еиԥш, иназхарҵаз инаркны, имҩаԥыргоит аполитика зынӡаск акгьы ацәхьамҵӡакәа. Зегьы ирҳәоит, иҳәоит иара Урыстәыла ахада Владимир Путин, адәныҟатәи аминистр Сергеи Лавров, ҳара иҟаҳҵаз 2008 шықәса аганахьала шьҭахьла ҳгьежьраны ҳаҟаӡам. Ирҭахызар, Қырҭтәыла Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи еинааларак рҭахызар, дара рхала еицәажәар ҟалоит, аҭынчра аганахь икылсыр ҟалоит. Сара агәра згаӡом абри ҳаамҭазтәи аҭоурых азы, абри аҭоурых аҿы Қырҭтәыла рполитика рыԥсахуеит ҳәа. Ишықәу шәымбо, ара даҽакгьы есқьынагьы иазгәаҳҭозароуп. Абас еиԥш еиҭакрақәа ҟалар, Қырҭтәыла абри Аԥсны аганахьала ақырҭуа ажәлар ирыдыркылараны иҟаӡам. Дара ирдыруеит абри шрыдымго, убри аҟынтә есқьынагьы иақәӡбаны, иақәмақарны ицәажәалоит. Ҳара иаҳдыруазароуп, убри иахҟьаны, убри иахҟьаны иӷәӷәаӡаны имҩаԥаҳгалароуп абри Урыстәыла ҳадланы аинтеграциа ҳазшьҭоу, абри аганахьала аполитика амҩаԥгара, ашәарҭада аганахьала зынӡаск дунеихаан азҵаара цәырымҵыз. Убас еиԥш ҳхы мҩаԥаҳгалар, сара агәра згоит есқьынагьы Урыстәыла шҳадгыло. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иаҳбоит, Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иазааигәаны, аԥырҩы дызҭам, аҳаирпланқәа нас, ԥыруеит, нас, урҭ иарбан шәарҭоу, изыхҟьои шәгәанала убри аҵыхәтәантәи аамҭазы абрахь, Шәача аганахь, иара Адлер, абас изыҟоу уажәы? Изыҟалаз. Ишушәбои, Урыстәыла иуӷәӷәаӡоу иџьабараны аибашьра иалоуит. Иара ус иахьӡыртә иҷыдоу операциа рҳәоит, аха ара иуӷәӷәаӡоу аҳәынҭқарра иалаҳан иҟоуп аибашьра. Убри, ҳара Урыстәыла дара иҳабжьоуп аҳәаа. Убри аганахьала дара Украина убас еиԥш имҩаԥыргоит, аҳаирпланқәа изакәызаалакгьы аԥырҩы дызҭоу, дызҭам рызегьы иӷәӷәаӡаны, абас еиԥш иаларыжьуеит, абомбақәа убас ирԥхьаӡоит, абас еиԥш иҟаҳҵар, аполитика иӷәӷәаӡаны иџьабараны имҩаԥаҳгар, аицәажәарахь ҳанкыслакгьы, ҳара иаҳҭаху аганахьала џьара ҳкылсуазар ҳәа. Убри азын ауп изырҳәо, дара издыруа, ибзиаӡаны издыруа, абарҭ арратә експертцәа ҳәа ирҳәоит, абас еиԥш иаларыжьны абомбақәа иҟарҵо, изакәызаалакгьы ԥсахрак аиураны иҟаӡам ҳәа убас ирҳәоит. Ԥсахрак аиураны иҟаӡам аибашьра ахьцо. Аха шәымбои, ара, акәша-мыкәша аицәажәарақәа ицәырҵыз иаркны, Украина имҩаԥыргоит абас еиԥш иџьабараны аполитика. Уи аганахьала сара исызҳәаӡом, ашәарҭара ыҟаӡам ҳәа Аԥсны аганахьала. Шәымбои, избан акәзар, Шәача ҳара ҳганаҿоуп иахьыҟоу, аха есқьынагьы агәаҽанызаара аҭахуп, аха сара агәра згоит иахьцалак абри Урыстәыла ашәарҭаратә ганахьала ирӡбаз, рхы иақәырҵаз Аԥсны аганахьала инагӡаны имҩаԥыргалоит ҳәа. Аха есқьынагьы агәҽанызара аҭахуп. Избан акәзар, ҳахьныҟәозаалак, Шәача ҳцома, Адлер ҳцома, аҳаир ҳхы иаҳархәома, мамзар иара адәыӷба ҳхы иаҳархәома, убри аганахьала агәҽанызара есқьынагьы аҭахуп. Иаҳхамышҭуазар, Урыстәыла, џьарагьы шәасҳәахоит, иџьбараӡаны, идуӡӡаны аибашьра иалаҳаны иҟоуп. Убри макьана аицәажәарақәа цоит, аха иалҵуеит ҳәа абри иааиуа амзқәа, иаҳҳәап, абри ашықәс азы иҳазҳәаӡом, уи азын иаҭахуп есқьынагьы агәҽанызара. Агьыс нас, иаҭа нанҳәа мза 8 рзын Бақәеи Еревани реимак нас азыҳәан аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Абри нас иара Кавказ иарбан шәарҭоу абри иаанарԥшуа абра? Аԥсны аганахь уи зынӡаск кьысрак аиуеит ҳәа ҳазҳәаӡом, аха абри алатәи Кавказ аимак-аиҿак цоит ирацәаӡаны, Азербаиџьан, Ермантәыла, нас уа иҟоуп Урыстәыла, нас Еидгьылатәи Америкатәи Штатқәа, уа иҟоуп Џьантәыла Иран, уа иҟоуп Ҭырқәтәыла. Ижәымбои, абри Ермантәыла ианаҵых, абри аибашьра Карабах иахҟьаны, џьарагь агеополитикатә еиҿкаарақәак аиуа иалагеит Алатәи Кавказ. Убри иахҟьаны, абри иӷәӷәаӡаны иҟаз аҳәынҭқаррақәа, иаҳҳәап, Урыстәыла, Еидгьылатәи Америкатәи Штатқәа, еиҳараӡакгьы насгьы Ҭырқәтәыла иналаҵаны, аимак-аиҿак рацәаӡаны ицәырҵуа иалагеит. Ара даҽа зҵааракгьы цәырҵит аҵыхәтәаны. Азербаиџьани Урыстәылеи аимак-аиҿак иӷәӷәаӡаны ироуеит абри ҳаирплан икаҳаз иахҟьаны. Шәахәаԥш, абарҭ аизеилымкаарақәа рацәаӡаны иахҟьаны ацәажәарақәа ицәырҵуа иалагеит абри закәытә еизыҟазаашьа иахьа ирымоу Азербаиџьани Урыстәылеи. Насгьы ишәымбои, аҵыхәтәаны имҩаԥырго аполитика изаҳӡарызеи, Азербаиџьан, Германтәылагьы Урыстәылатәи Афедерациа иргәаԥхаӡом. Уи иаанаго убас ирҳәоит, ҳара ҳшәарҭадара Алатәи Кавказ аҿы иаԥырхагахар ҟалоит ҳәа. Аха сара агәра згоит, иахьцалак абас еиԥш егьа иҟазаргьы, Урыстәыла идуӡӡа аҳәынҭқар абас инкажьны Алатәи Кавказ аҿы уалацәажәо изыҟалаӡом. Избан акәзар, ҭоурыхла иаҳдырбоит. Иара дара егьырҭ ҳәынҭқаррақәа убра иҟоу иара идыруазароуп, абас еиԥш еиҿагыланы имҩаԥызгоз аполитика рызегь иаҵахеит. Иаҵахеит иара ҳазлацәажәоз 2008 шықәсазы Қырҭтәыла, иаҵахеит абри Ермантәыла 2010 шықәсазы. Иара Азербаиџьангьы аҵыхәтәаны рҽазажәны ицәажәоит, аха агәра згоит иара аиҳабыра убас еиԥш дырԥшуп аҟәыӷара, избан акәзар, Урыстәыла еиҿагыланы аполитика амҩаԥгара иаҭахӡам, ианакәзаалакгьы иаартны, иара бџьарлагьы, иара егьысгьы, избан акәзар, Украина имҩаԥысуа ахҭысқәа иаҳдырбоит, зегьы иреиӷьуп, иманшәаланы аҭынчра аганахьала аицәажәара ахьыҟалоит. Сара агәра згоит убас иҟалап ҳаиааиуа ашықәсқәа. Беслан, иҭабуп идуӡӡан иҟашәҵаз ахҳәаа азыҳәан. Бзиала, иҭабуп даараӡа. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Абзиараз иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.